50 ҫул тултарнӑ хыҫҫӑн кашни виҫҫӗмӗш ҫыннӑн остеопороз паллисем пуррине палӑртаҫҫӗ медиксем. Ҫавна май шӑм-шӑка хуҫас хӑрушлӑх ӳсет. Чир пуррипе ҫуккине пӗлес тата кӗлетке ҫирӗплӗхне ӳстерес текенсем халӗ Шупашкарти эндокринологи диспансерне килме пултараҫҫӗ. Паян кунта остеопороз центрӗ уҫӑлчӗ. Юлашки вӑхӑтра республикӑран ытти хуласемпе тата ҫӗршывсене сипленме тухса ҫӳрекенсен йышӗ чакнӑ. Ҫакӑ Чӑваш Ен больницисене ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килнинчен те, тухтӑрсен ӑсталӑхӗнчен те нумай килет. Халӗ акӑ остеопороз центрӗн алӑкӗ пурин валли те уҫӑ. Участок терапевчӗнчен ҫеҫ направлени илмелле. Ун хыҫҫӑн вара сипленекен процедурӑсене тӳлевсӗрех ҫӳреме пулать. 50 ҫул тултарнӑ хыҫҫӑн кашни виҫҫӗмӗш ҫынра остеопороз палӑрӑмӗсене тупма пулать. Инсульт тата инфаркт хыҫҫӑн остеопороз чирӗ халӑх хушшинче сарӑлнине кура виҫҫӗмӗш вырӑнта. Тухтӑрсем ҫак чирпе кӗрешме вӗренсе ҫитнӗ. Ҫак чире тупса палӑртас тесен чи малтан чи тӗрӗс меточӗ ӗнтӗ вӑл ҫак денситометри аппаратпа пӗлесси. Денситометри пире кӑтартать ҫыннӑн шӑмӑ ҫирӗпӗ чакма пуҫланӑ-и е йӗркеллех. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара пациентӑн ҫак результачӗсемпе, денситометрия результачӗсемпе врач патне каймалла. Ун хыҫҫӑн врач лечение назначать тӑвать, лекарствӑсем ӗҫмелле. Ҫак чире остеопороз чирне нумай вӑхӑт хушши сиплемелле. Паян пӗр-икӗ кун ҫеҫ мар, ҫулталӑк, икӗ-виҫӗ ҫул таранччен эмелӗсене ӗҫсе тӑмалла, врач калакан сӗнӳсене пурнӑҫламалла. Хӑрамалла мар ку процедурӑран, вӑл питӗ ҫӑмӑл процедура, ним те ыраттармаҫҫӗ кунта. Организмра кальци ҫитмесен шӑмӑсен ҫирӗплӗхӗ чакать, ҫавӑнпа аманас хӑрушлӑх ӳсет. Организмра кальци ҫителӗклӗ пултӑр тесен ытларах сӗт юр-варӗ ҫимелле тата ятарлӑ препаратсем ӗҫмелле. Малтан, паллах, тухтӑрпа канашламалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.